Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳаиасып амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа рахь. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат ажәбатәи атур хацыркуп. Ақәаршҩы иацәымшәаз Асида Сахариаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит Афонтәи ашьапылампылтә аҿы ҳшьапылампыласыҩцәа ампыл аҭаршәра зырцәуадаҩхаз. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат актәи аикәшара ахыркәшаразы рацәак агым, аха еилкаахеит актәи аҭыԥ аанызкылаз. Уи Афон ҿыцтәи ашьапылампылтә клубуп. Дара 21 кәатала рымоуп, ачемпионат аҿы хадара зуа командоуп. Ажәбатәи атур хацдыркит Афон ҿыцтәи Гагреи ркомандақәа, уи мҩаԥысон Афон архатә дәаҟны. Амш аҭагылазаашьа рныԥшуан ашьапылампыласыҩцәа, иааиԥмырҟьаӡакәа ақәа ауан. Ашьапылампылтә дәаҿы аӡҭыџьқәа ирхырҟьаны ахәмарыҩцәа аԥҟарақәа еиларгон, ажәакала, ампыл асра хьанҭахеит. Актәи аминуҭқәа инадыркны аԥшәмацәа ишәарҭоу ажәыларақәа мҩаԥыргон Гаграа рымбахь, аха алҵшәа роуамызт. Ахәмарра аҩбатәи азыбжанӡа аҩ-командак еибархон, аха ус аԥшәмацәа аҭагылазаашьа роут ампыл амбахь аҭаршәра, аха еицырдыруа ашьапылампыласҩы амбахьчаҩ Алексеи Бондаренко уи ааникылоит. Аҩ-командак ачемпионат аҿы рҽалыркаауеит. Гагра аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит макьаназы. Афонаа ракәзар, Гагра рҿымпыл ҭамыршәкәа еилымгацызт уажәраанӡа. Абасала, уажәтәи ахәмарраҿы акомандақәа 0:0 ҳәа еиҭахеит. Афонаа ркоманда азыҟаҵаҩ, уи ахәмарҩы Армен Капикиан иҳәеит ари аицлабраҿы ампыл аҭаршәра зрылымшаз. Иазгәаҭатәуп иара ари ачемпионат аҿы иҭаиршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Первая игра, где мы не забили гол. Но на самом деле, я считаю, что это объективные причины, потому что в эту погоду невозможно в футбол играть. Здесь лужи, мяч застревает. Это просто, наверное, выходила на первый план борьба и физические данные, у кого кто будет сильнее. Все боролись, а никто не хотел пропускать. Инарҭбааны актәи аикәшара ҳазааҭгылоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Шәазҿлымҳаз «Аспорт адунеи». Асида Сагариа, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Аԥсуа шьапылампыласҩы Владимир Аргәын ирамш азгәеиҭеит. Ҳара ҳиҿцәажәеит КОНИФА адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны зегь зыӡбоз ампыл аҭаршәра зылшаз аспортсмен. Иаҳгәалаҳаршәап, иҳаҩсыз ашықәсазы ҳтәылаҟны иреиҳаӡоу аспорт мҩаԥгатәқәа ишыруакыз КОНИФА адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат. Зегьы ирхамышҭуа ргәаҵаҿы иаанхаз хҭысуп уи. Араҟагьы Аԥснытәи еизгоу акоманда иреиҳау аҩаӡара аҟынӡа анеира рылдыршеит. Ихадаратәыз афиналтә хәмарраҿы Пенџьаби Аԥсни реиԥылара аҩбатәи ахәҭа аминуҭқәак шагаз зегь зыӡбоз ампыл ҭаиршәит Владимир Аргәын. Ашьапылампыласҩы игәалашәоит арҭ аминуҭқәа сыԥсҭазаараҿ зегь раасҭа исхамышҭуа хҭысуп ҳәа. Усҟан атрибунқәа рҿы итәаз ажәлар рыбжьы сгәаҵанӡа инеиуан, иҳәоит ачемпион. Первые пять ударов я не вошёл, и просто так получилось, что очередь дошла до меня. Я вызвался, подошёл просто, можно сказать, закрыл глаза, выбрал угол, ударил, забил и даже не увидел, как мяч влетел в сетку, только услышал гул болельщиков. И так понял, что мы стали чемпионами. Аԥсуа шьапылампыласҩы ажәылаҩ ипозициа аанызкыло Владимир Аргәын диит маи 16 рзы 1991 шықәсазы Тҟәарчал. Раԥхьаӡа ҽазыҟаҵара далагеит Шәача ақалақь аҿы, анаҩс Москватәи ашьапылампылтә школ «Динамо» далгоит. Я занимаюсь футболом с 6 лет, и это самый значимый такой турнир в моей жизни. Тем более в родной республике выиграть, это дорогого стоит. Ашьапылампылтә ҟазара аизырҳаразы Владимир еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы дықәгылахьан. Афон ҿыцтәи ашьапылампылтә клуб азы дықәгылоижьҭеи ҩышықәсоуп иҵуа. Иара убасгьы иҟалалон егьырҭ аклубқәа рзы даныхәмаруазгьы. И по миру покатался, и в оконцовке оказался в родной республике Абхазия. Иахьатәи аамҭазы Владимир иҽазыҟаиҵоит Урыстәылатәи ашьапылампылтә клуб «Медик» аҿы. Урҭ рлигаҿы иҟоуп апрофессионалцәа, акыр зыхә ҳараку ашьапылампыласҩцәагьы. Уажәтәи Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат атаблицаҿы Афонтәи ашьапылампылтә клуб актәи ацәаҳәаҿы игылоуп. Азеиԥш еихшьалақәа рыла еилкаахеит Кипр имҩаԥысуа ачемпионат ахь идәықәҵахо ашьапылампыласҩцәа. Владимир уажә уахь ацаразы иааиԥмырҟьаӡакәа аҽазыҟаҵара даҿуп. Маи 22 рзы аизгарақәа ирылагоит. 24 рзы Аԥсны еизгоу акоманда ачемпионат ахь идәықәҵахоит. Аԥсуа шьапылампыласҩы иҳәоит дызҿыԥшуа зыҩаӡара ҳараку ашьапылампыласҩцәа шҳамоу, насгьы иарбан ҟазшьа ҷыдарақәа ашьапылампыласҩы адәаҟны иааирԥшырц ихәҭоу. Те люди, кого я видел на самом деле и с кем даже играл на поле, это Руслан Аджинджал, Беслан Аджинджал, Ахрик Цвейба, Герман Кутарба, Саид Тарба. С Русланом Аджинджалом Алексеевичем, я поиграли даже в Швеции мы вместе. В первую очередь характер, это безусловно. Ну и уже чем Бог наградил, и самолюбие. 26 шықәсоуп ихыҵуа Владимир макьана, уи иаԥхьаҟа изыԥшуп ацак ду змоу зымҽхак ҭбаау аицлабрақәа. Иџьашьатәым уаҟагьы ақәҿиарала дықәгылар, изеиӷьаҳшьап ачемпион аманшәалара. Асида Сагариа, Леон Адлеиба, аспорт адунеи. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Пицунда имҩаԥган раԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир. Аԥсны раԥхьатәи Ахада ихраҿы агара иазықәԥон Гагра, Калуга, Тҟәаԥс, Шәача, Ростов, Ҟарабах, Аахыҵ Уаԥстәыла, Волгоград, иара убас Адлертәи акомандақәа. Уаҟа актәи аҭыԥ аанкылара рылшеит Арцах еизго ашьапылампыл аветеранцәа ркоманда. Очамчыратәи аспорт комплекс «Жемчужина» еснагь аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа реицлабрақәа рымҩаԥгара иахаҵгылоит. Убас ааигәа иаартын аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа злахәыз аицлабра. Уи иаҭааит ҳара ҳҭыхратә гәыԥ. Ҳтәылаҟны ас еиԥш иҟоу амҩаԥгатәи еиҿыркаауеижьҭеи сынтәа ҩышықәсоуп, иҳаҩсыз ашықәсазы уи еиҿкаан аҳҭнықалақь аҿы. Уажәы уи имҩаԥысит Очамчыра ақалақь. Аҭаҷкәымҟьаразы иаартыз аицлабра еизнакит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә аспортсменцәа. Еиндаҭлоз ақәыԥшцәа ракәын еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыбжьара. Бзыԥҭа ахаҭарнак Алмас Ажьиба изныкымкәа аиндаҭларақәа рҿы зҽалазкаахьоу уажәыгьы аҭаҷкәымҟьара дазыхиоуп, игәаанагарагьы ҳацеиҩишеит. Иахьа сара саиааир, сақәгәыӷуеит уаҵәы финал саиааир ҳәа. Очамчыра аспорт аҟәша ахаҭарнакцәа ирҳәоит аицлабра гәахәара шырнаҭаз, ақалақь иаҭааз аспортсменцәа рԥышәа аизырҳара еиԥш аибабарагьы акыр ишаԥсоу. В первую очередь, конечно, огромная благодарность всем организаторам, что они проявили инициативу провести этот турнир именно в нашем городе. Нам всегда радостно приветствовать гостей и участников турнира в нашем городе, в нашем районе. «Олимпийские надежды» зыхьӡыз атурнир еиҿнакааит ақәԥареи абокси еихьынҭоу атлетика рзы Аҟәатәи ареспубликатә школ. Иара убасгьы адгылара арҭеит Аԥсны ипрофессионалтәу абокс афедерациа. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит рпрофессионализм аҩаӡара агәаҭаразы арҭ аицлабрақәа ҳтәылаҟны ишеиҿкаалатәу. Вот я сейчас смотрю, наблюдаю за боями, очень дети у нас с характером проявляют себя, видно, что они стремятся выиграть, у них воля к победе очень большая. Вот если вы наблюдаете за боями, вы видите, что каждый бой, он ажиотаж создаёт. Хотят выиграть, хотят быть первыми, победить. Аԥсны абокс аҿиареи еиуеиԥшым амҩаԥгатәқәа реиҿкаареи лассы-лассы ацхыраара арҭоит Аԥсны аусҭгалаҩцәа рхеилак ассоциациа. То, что мы провели в Очамчирах, это как бы такой стратегический ход. Я думаю, что следующий турнир, дай бог, мы, наверное, будем в Гудаутах проводить. То есть наша задача каждый год проводить турнир в разных регионах Абхазии. Атурнир мҩаԥысын лҵшәа бзиала, иара иахәаԥшырц иааз маҷҩымызт. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ирбеит ақалақь аҿы хшыҩзышьҭра зырҭаша аус шымҩаԥысыз. Аицлабрақәа даара гәахәарыла имҩаԥысуеит, аҿар изызҳауа аинтерес аҵаҵан иахәаԥшуеит, иҵегь аԥхьаҟа абас иаарлас-аарласны имҩаԥыргалар, акахьы ҳкәыцоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аринг ахь ицәырҵны зҟазара аазырԥшуаз аспортсменцәа маҷымызт, иубартә иҟан аиндаҭлара шыџьбараз. 22 кьыла рыбжьара еиндаҭлоз Алиас Ажьиба иҽаликаауеит аиндаҭлараҿы. Иара убас имаҷымызт Агәыӡера аҳаблаҟынтә зҟазара аазырԥшуазгьы. Сзыцындаҭлоз даара дыӷәӷәан, аха сара сиааит, сгәырӷьоит даара. Атурнир амҩаԥгара иазааҭгылаз рацәаҩхеит, аспорткомплекс «Жемчужина» аусзуҩцәа ирҳәеит ас еиԥш аицлабрақәа реиҿкаара ишазыхиоу, насгьы уажәтәи атурнир амҽхак ҭбааны ишымҩаԥысуа. Акомандақәа рацәоуп, акомандақәа араионқәа рҟынтәи зегьы ыҟоуп абра, ҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Еилкаахеит иреиӷьу ахәмарыҩцәагьы, урҭ иреиуоуп Гагра ахаҭарнак Даниел Карамышев, Гәдоуҭа Саир Качараиа, Леуан Агрбеи, Агәыӡера аҳаблантә Хорен Акопиани Аршак Аршакиани, Аҟәа ахаҭарнак Алмас Адлеиба. Хаҭала зҽалазкааз зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Адырраҭара «Аспорт адунеи» аусура иацнаҵоит, ҳаиасып анаҩстәи анҵамҭахь. Иласу атлетиказы аицлабра рҽаладырхәит 100-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны араионқәа рҟынтә аспортсменцәа. Уи ашкол хәыҷқәа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынтә абаҩрҵәыра аусзуҩцәеи арратә маҵзура ахаҭарнакцәеи ракәын. Ари амҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, иахьазы атлетика ԥхьаҟа ацаразы аҭагылазаашьа уадаҩуп, уи азы иаҭахуп аиԥхныҩларатә мҩақәа реиҭашьақәыргылара. Все знают, что лёгкая атлетика — это королева спорта, поэтому нам её развивать просто необходимо. И юноши, и девушки, и старшие, и младшие, по идее, хотят этим заниматься и должны этим заниматься. Но всё равно без материально-технической базы нормально развивать этот вид спорта у нас в Абхазии нереально. Ақәратә категориа хԥаны еихшан. Убас ари атурнир аҟны зегь реиҳа ишьҭыԥу ауашәықә аԥара еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҩраҟны еиндаҭлон. Акыр шықәса инеиԥынкылан атлетика ласы зыҟаҵаҩыс аус зуа Лолита Назарс лааӡаҩцәа араҟагьы аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Лара дазааҭгылеит иахьатәи атлетика лас аҭагылазаашьа. Уровень лёгкой атлетики на данный момент в Абхазии, можно сказать, что низкий. И пока не надеюсь, что предвидятся высокие результаты, потому что нету ни пропаганды, ни агитации лёгкой атлетики. Очень редко выезжают на российские соревнования. И здесь надо очень много проводить, хорошую рекламу делать, пропаганду хорошую, чтобы детей привлекать, нужна пропаганда. Ахәыҷқәа ракәзар, афиниш аҟынӡа аԥхьа иааиуа ҳәа ргәы хыҭ-хыҭуан. По своим дорожкам бежать, по своим. Милана, быстрей, старайся. Аицлабраҿы сара актәи аҭыԥ аныскылеит. Сара аицлабрақәа рҿы ирацәаны сҽаласырхәхьеит. Сара иахьа аицлабраҿы ахԥатәи аҭыԥ згеит, 100 метрак сыҩуан. Амҩаԥгатә иалахәын Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Акоп Кьырсьелиан иҭаацәагьы. Дара есышықәса ари атурнир иахәаԥшырц иаауеит. Урҭ ирҳәоит ари аицлабра ишеизнагоу аҿар, урҭ рыхәаԥшра угәалаҟазаара шышьҭнахуа. Очень приятно на самом деле, что вспоминают стариков, вспоминают заслуженных тренеров, не только нашего деда, но и других. Ну, в частности, по этим соревнованиям уже сам третий год хожу сюда, каждый год присутствую здесь. Очень приятно, что молодёжь, смотрю, всё больше и больше приходит на эти соревнования, на этот турнир. 100 метрак ахьыбжьаз 14 секунд рыла афиниш аҟынӡа дааит Гагра ахаҭарнак Салима Палԥҳа. Ара Аҟәа аспартакиада есышықәса имҩаԥысуа салахәуп, ара актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа аныскыло. Арԥарцәа рыбжьара аҩреи аԥареи рыҟны иҽаликаауеит Аҟәа иреиҳау аҟазаратә школ ааӡаҩ Константин Паншин. Иара лассы-лассы ас еиԥш аицлабрақәа рҿы иҽаликаауеит. На разных дистанциях разные, на короткие, скоростные, на средние, скоростные, выносливые. В основном я сам на длинные бегаю. Там надо выносливость. Главное, трудолюбие для спортсмена. Побольше заниматься и не лениться. Ақәыԥшцәа рыбжьара зегьы ираԥигеит Ислам Ԥсаун, иара убас далкаан ихьӡ рҳәеит зегь раасҭа иқәыԥшыз аиԥхныҩлаҩ Алексеи Улыбин. Аӡӷабцәа рыбжьара рҽалыркаауеит Анастасиа Самсонова, иара убасгьы иалкаан рыхьӡ рҳәеит аиааира агәазыҳәара змаз Ҭемыр Габуниеи Џьеван Џьевеликиани. Араҟа зҽалызкааз зегьы аспорт аҟәша ахьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Гәалсра дула ишәылаҳҳәоит маи 13 иԥсҭазаара дшалҵыз, пауерлифтинг ахкы аҟны азыҟаҵаҩыс иҟаз, зааӡамҭацәеи зҩызцәеи бзиа ирбоз Андреи Мамешин. Уи ҭакԥхықәрала зус иазнеиуаз, еснагь ачча зҿықәыз уаҩны зегь ҳгәалашәараҿы дынхоит. 85 шықәса ихыҵуан иԥсы ҭазҭгьы, амҵәышәымпыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Роберт Делиниан. Иара иааӡамҭацәа Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруеит. Аԥсны аҳҭнықалақь имҩаԥган раԥхьатәи домино афедерациа ахада Артур Габуниа игәалашәара иазкыз аиндаҭлара. Уи дахәаԥшуан ҳара ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак аԥшьгарала еиҿкаан адомино асразы жәларбжьаратәи аицлабра. Зынӡа ҳтәылаҟны адомино азы имҩаԥырго ԥшьеицлабрак роуп, уажәтәи ихадароу турнирны иԥхьаӡоуп. Уи амҩаԥгара ианалагазгьы ааигәоуп, араҟа рҽаладырхәыр рылшон агәазыҳәара змаз зегьы. Урҭ заа ассир рҽанырҵар акәын. Убас ақалақь аҟны еизеит имаҷымкәа Аԥсны араионқәа рҟынтә адомино абзиабаҩцәа. Уажәы имҩаԥысуа арейтингтә еицлаброуп, абраҟа еилкаахоит ашықәс иҭагӡаны зҽалазкаауа 10-ҩык ахәԥарҩцәа. Иара убасгьы еиҳа кәатала заузи Аԥсны еизго акоманда иалалои ртәы ҳдырдыруеит. Аԥсны адомино аҿиареи уи амҩаԥысшьеи ртәы дазааҭгылеит адомино афедерациа ахада Беслан Цнариа. Годовой цикл соревнований, который мы проводим для того, чтобы окончательно определиться, это рейтинговый турнир. По его результатам будут У победителей до первой десятки будут определённые баллы начисляться, и в результате будет определён рейтинг за год спортсменов, на основании которых мы будем уже определять сборную команду Абхазии для участия в чемпионате мира, который состоится в этом году в октябре в Кюрасао. Изныкымкәа ари атурнир зҽалазырхәуа адомино асҩцәа ирҳәоит араҟа еизаз зегьы хшыҩзышьҭра аҭаны ахәмарра ишазнеиуаз, насгьы ргәалашәараҿы дшаанхо раԥхьатәи афедерациа ахада Артур Габуниа, адомино аҿы уи илагалашь ду. Иҟаиҵаз сара даара, аҳәара цәгьазаргьы ҟалап, аха даара ирацәоуп абри аҵыхәала адомино ашьақәыргылара абра Аԥсны. Абра бзоуралагьы адунеи ачемпионатгьы мҩаԥысхьеит. Адомино ари аинтеллектуалтә хәмаруп, ахацәа реиԥш араҟа аҭыԥҳацәагьы рԥышәа издырҳауан, акыр шықәса адомино зҽазыҟазҵо Алмас Габуниа иҳәеит Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аицлабрақәа рҽалархәразы аҭагылазаашьа шрымоу. Убри азы араҟа ишхадароу уажәтәи алҵшәа. Назначили правила, международные правила, то любой может играть. Если будет показывать хороший показатель, то будет ездить на чемпионаты мира, на чемпионаты России. Много турниров, которые проводят, но с тяжёлым финансированием не всегда получается выезжать. Абзиабаҩцәа реиԥш аиндаҭлара иалахәын адомино азы Аԥсны ачемпионцәагьы. Иазгәаҭатәуп 2011 шықәсазы ҳтәылаҟны ишымҩаԥысыз аҵак ду змоу адомино азы ачемпионат. Ара ижәбоит, хаҭала аҷкәынцәа иазҿлымҳан иазнеиуеит, бзиа ибаны, иара имҩаԥигоз амҩа иқәуп рызегьы, даараӡа пату ақәҵаны имҩаԥырго. Азеиԥш ихьчалақәоу рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Едуард Хачатариан, Алиас Баранӡиа, Ҭемыр Лакрба, аҩбатәи Беслан Цнариа, Арина Малафиева, Светлана Зубахина, ахԥатәи Алмас Габуниа, Рудольф Лолуа, Слава Касланӡиа. Зҽалазкааз зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Саӷариа, Михаил Братухин, Аспорт адунеи. Тҟәарчал ихыркәшахеит астол қьаҭ азы аклубқәа рыбжьара ачемпионат аҩбатәи атур. Уаҟа аԥкьаҭмҳаԥ еиҳа иманшәалан ахархәара зылшаз ртәы шәзеиҭаҳҳәоит ҳанҵамҭаҿы. Ҩымш Тҟәарчал имҩаԥысуаз аклубтә чемпионат аҩбатәи атур қәҿиарала ихыркәшахеит. Уи ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал 75 шықәса ахыҵра иазкын. Аицлабра иалахәын зынӡа аа-командак: Аҟәа, Аҟәатәи аспорт школ, аԥшәмацәа Тҟәарчалаа, Галаа, Очамчыраа, Тҟәарчалтәи Шахтиор акоманда, иара убас Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә федералтә хеилак ахьӡала иқәгылоз Динамо. Аицлабра алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Аҟәатәи акоманда, ҷыдала уи алахәылацәа Ринат Карчаа, Лаша Давитаиа, Фарида Џьапуаԥҳа. Урҭ ирышьҭанеиуеит раԥхьаӡа иқәгылоз, аха аҩбатәи аҭыԥ агара зылзыршаз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә федералтә хеилак, ҷыдала Игорь Марков, Алықьса Федоров, Иана Балеу. Ахԥатәи аҭыԥ Аҟәатәи аспорт школ, Артур Чакриан, Амбарцум Варҵикьан, Жана Даганеглы. Хаҭа-хаҭалатәи аицлабраҟны актәи аҭыԥ ргеит арԥарацәа рыбжьара Ринат Карчаа, аҭыԥҳацәа рыбжьара Жанна Даганеглы. Иазгәаҭатәуп астол қьаҭ афедерациа раԥхьатәи ахада Омар Кәарҷиа ихьӡ зху аспорт школ ацхыраара шанаҭо ауарашьтә зауад, иара убас уажәтәи афедерациа ахадара. Урҭ ҳамҭас ахәыҷқәа иранаршьеит аԥқьаҭ азы апрофессионалтә еишәа, иара убас иҷыдоу ашәҵатәы аԥқьаҭ мҳаԥқәеи. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара аицлабра. Урҭ гәахәара дула ирыдыркылоит арҭ аиндаҭларақәа рахь ааԥхьара анрырҭо. Зымаха-зышьаха наӡам рыбжьара актәи аҭыԥ игеит Џьон Ҷаноглы, аҩбатәи Џьамал Барцыц, ахԥатәи Алхас Амԥар. Ачемпионат аӡбаҩ хада иара убас афедерациа ахада Беслан Карчаа иазгәеиҭеит, ари аицлабра иреиӷьу аԥқьаҭасҩцәа шалнахуа, ҩаԥхьагьы иреиҳау атурнирқәа рахь ишдәықәҵахо. Аԥсны аԥхьахә агаразы аклубқәа рыбжьара астолтә қьаҭтә чемпионат ахԥатәи аетап мҩаԥысраны иҟоуп октиабр мзазы Гагра. Атема иацаҳҵоит. Аԥсуа столԥқьаҭасҩы қәыԥш Ерика Кәарҷиаԥҳа Башкортостан имҩаԥысуаз Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭлара далахәын. Лара 12 шықәса зхыҵуа рықәраҟны араӡын медал ланашьан ҩыџьа-ҩыџьалатәи астолԥқьаҭ асраҟны. Ари Урыстәыла ачемпионат афиналтә еицлабран. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, ҳарзааҭгылоит ҳаспортсменцәа ҿарацәа қәҿиарақәас ирымоу. 200-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа злахәыз Киокусинкаи азы аԥхьахә агаразы аиндаҭлара иалахәын Аԥснытәи аҭыԥҳацәеи арԥарацәеи. Аицлабрақәа реихшьаалақәа рыла аҩбатәи аҭыԥ ргеит Агәыӡераа, Руслан Карапетиан, Лера Џьалаӷаниаԥҳа. Ахԥатәи аҭыԥ Аҟәаа, Сергеи Дачиа, Наур Аџьынџьал, Леон Ҷыҭанаа. Аҟәатәи аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсны каратэ Киокусинкаи афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа, Агәыӡераа Ҭемыр Ҷыҭанаа. Баџьгәыр Хәытаба ахԥатәи аҭыԥ игеит Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аицлабраҟны, иазыҟаҵаҩ Игор Бираиа. Ари аиндаҭлара Ингушетиа имҩаԥысран иҟоу зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла ачемпионат ахь алхратә етап акәын. Шәача ихыркәшахеит дзиудо азы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазкыз 13 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ақәыԥшцәа ртурнир. Ҳара ҳдзиудоистцәа ҿарацәа ахьтәы медалқәа хԥа рҽаԥсартәит. Аҟәаа Андроник Еламузиани Андреи Кремлиани, Леон Черкезиа, Пицунда. Ахԥатәи аҭыԥқәа ргеит Леон Ашәба, Артур Шахмелиан, Аинар Карапачакоглы, иара убас иҷыдоу ҳамҭаны далкаан Аслан Ҳаџьымба. Очамчыратәи аспортшкол ахаҭарнакцәа быжьҩык рхы аладырхәит Волгоград ақалақь имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу Урыстәыла зегьтәи атурнир. Уи иалҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥқәа ргеит Алан Аԥшьлааи Леон Ҷыҭанааи, аҩбатәи Џьусҭан Амҷба, Никита Нашьҟьебиа. Актәи аҭыԥ игеит 54 кьыла зкапануа рыбжьара иқәгылоз Асҭамыр Ҷыҭанаа, азыҟаҵаҩ Ҳаџьараҭ Гадлиа. Аспорт адунеи шәазҿлымҳаз, ҳара ишәзеизаҳгоит иреиӷьу ажәабжьқәа. Абзиараз!